Dâteng konjhângan. Ya Ilahi bihaqqihi dammiril baghya wal fasad. Ya Ilahi bihaqqihi jud bi lutfika ya Jawad. Jiyâ nama bi' Tè Omar biasa èlaguwaghi. Otabâ min amanat warin fi madad kaduni nominati kali kali terwada minati finati. Minati finati salwatillah wa rahmah finati kaduni bila karama sallallahu. Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube Dulo Sampang. Puh. Oh my God. Mangkèn tarètan molodan terakhir. Dah ya, ghi' bâdâ molodan. Ka Rasol rè, lakar kèng osoma mantan. Sèttè kan pandu turunna mantan. Sama-sama mantan, sama-sama koadi, sama-sama reng-sabhâreng. Laguna insyaallah bakal bâdâ. La ghi' bâdâ dinna' rèng molod, ndak ya. Makè ro-terro mantan, tapè ro-terro molod, ya tarètan. Makè molodan la bujâr, bulân molod la bujâr, kèng ghi' bâdâ. Ya, alodhâk ka bulân Rasul alias Sorlut. Ro bulân Rasul satèya la nganengnga. La ras-maras satèya la bulân Rasul. Oh, satèya tangghâl bârâmpa la? Tangghâl 15 lebbi. Para' mandi wulâ satèya. Para' bulân mandi wulâ tangghâlna. La satèya bi' engko' sè pakonjhângan sapa? Salman, tang ponakan. Nah, ya tunggu, rèng, nunggu berkadhângnga apa. Satèya terakhir molodan dinna' è kontes lamo. Alias kon lè' lamo. Tao lamo. Dolala can lamo. Dolala can lamo. Resem can tè lamo. Roh, tao caca resem. Resem rowa kana orèng resem rowa istilahna bhâsa resem ko apa nyana kè? Resem jiyâ mon èbhâsa'aghi secara biyasana Madhurâ rèya, iyâ kempro, mon ta' kempro ya katomo, ya, ya kabhâ. Mon dinna' bânnya' bhâsa tarètan mon èranges lar-larè lakar mon bhâsa, acar-kalacèr, asak-masèk, aca-kacè, acak-kabâcèk, bânnya' polè ngor-palongoran. Roh! Can Tè Omar. Roh! Can Tè Omar. Wah, bahasa paling banyak di sini, tarètan. Artinya tujuh. Maksud arti tujuh nang apa sih, tujuh? Kok tujuh, tujuh, no? Tujuh, no, boleh di mucil, di moro, cilkung, di moro. Apa tao rèng orang tujuh sè kataraka? Tujuh nang apa taraka, kataraka? Aduh, makin nguri. Lakar dâri bâdânna, guys. Nunggu berkat, rèya. Nunggu berkat Salman sè konjhângan, dalam dâteng. Ibu, Ibu Ruji. Tujuh sè kenal bener Torjunan, apa tujuh, apa maksudnya? Torju. Medal polè. Nunggu berkat, ra-kara Salman ta' lem dâteng sè konjhângan, rèng, guys. Marèn, marèn lèla' ngella'aghi, rè. Kemma la keller, eh? Mas agina lèrè marèn. Ya, ya, lamarangan. Wuh, mungkin kaju, rèng. Sadandan, rè. Sadandan, rè. Artèna tujuh kakè kèkèl. Cèkang ta' mèntaan pèssè. Rombong nyembong bi' orèng. Cè' todus ka bi' Salim mangko. Ya. Cèkang orèng èyambâ'-èyambâ' pèntè pèssèna bi' bân buruk, ghi. Engko' èdus-todusaghi. Mon roko' sakresek sè mrèya orèng. Mungkin lu cèkang ta' mènta. Mungkin èpatodus. La ta' cellèng dâteng sètan aja. Dâteng sètan. Aduh, makin Rusdi. Kancana rèng salèbâr alam. Empong, apa rè kenalan? Ah, tujuanna maksudnya. Cè' budhâ buwân mon tamu ya. Maksudnya tujuannya apa artinya? Satèya engko' nongguwâ, ko' jhâ' engko' koros kana' bârâmpa arè ko' aslina sakè' tok, engko' tao arapa kana' mèla ko' sakè' tok. Kancana rèng Malaysia, pola sakerrong ka tang kabâdâ'ân lakar ngarè. Oh iyâ, tang dâpor katoro', ho. Arè mon sè becek. Terus? Arè sè katoro', rè. Marèn ojhân, suci ojhân-ojhân. Puh, makè loko ojhân ta' bombo. Tadâ' prèn sè kamu ojhân. Yâ, bârâmpa arè, rè. Mon kodhung kèng ojhân, oh, guludur, mon dinna'. Oh, angèn apa nè? Kena, mèrèng ngisi. Oh, kena. Itu. Kè' la dulai dinna' rè. Jadi kagina dua molot rèng ceramah jâ. Bânnè kèng apa sè tèngghi, rè? Bi' aèng. Tangghâl 20 Rasal sè tèko can orèng jâ. Iyâ, bânnè tangghâl 15, tangghâl 20. Puh, tangghâl 20 jâ Rasal ghi' bârâmma molot. Mon molot dan kèng lakar kèng cè' nyanonna mon dinna'. Pategghes. Hah? Kèdingngaghi, jâ. Mon aslina bulân Maulid, bânnè coma bulân Molot. Bulân Maulid, bânnè coma bulân Molot kan kèng ngagungngaghi Kanjeng Nabi. Bânnè coma bulân Molot aslina kana. Ombi orèng pas karo bulân Molot. Bâri' jhâjhân. Jâ. Oh, bâdâ Tè Omar. Oh iyâ, bâdâ Tè Omar, bâdâ Kè Malik. Bâgiyân kèyaè kang ngragep dinna' rèya, tarètan perhatikan. Kèyaè palèng ngragep untuk perkampungan adalah Kè Malik. Berdua, iyâ, Kè Tè Omar, tang ghutè. Iyâ, Kè Man Motimah. Tello'. Dâ' iyâ, tarètan, arapa? Kèyaè palèng ngragep mon ro' dinna', Kè Man Motimah, pengasuh Nurul Yakin, Larlar, Desa Larlar. Jhughân Kèyaè Tè Omar, pengasuh Miftahul Ulum atau SMP Al Barokah, Desa Larlar. Jhughân Kè Malik, pengasuh Pondok Pesantren Darul Amin, Sumber Telor, Desa Pandiangan. Yah, kèyaè palèng laris dinna'. Arapa mè' dâ' iyâ, tarètan? Pon arapa? Macan ghellâ' sateng, ghâghâ' soghâ'. Mè' dâ' iyâ, can bâcana hafal alias apal. Dâ' iyâ, tarètan. Mon laènna kan kabânnya'an ghi' neggu' taladhâ otabâ neggu' HP, fi hubbi sayyidina Muhammad. Kon lanjhâng mon du'ana kan lanjhâng. Wa sholli sallim ala sayyidina Muhammad, du'ana kan lanjhâng-lanjhâng kan. Du'ana lanjhâng. Lah, juwa, mon Tè Omar, Kè Omar, Kè Man Motimah, Kè Man Motimah Kè Abdus Syakur, ta' nyama hajina Haji Abdus Syakur. Lar-lar semmo rèng mèrèng, lar-lar mèrèng, lar-lar mèrèng ko, lar-lar semmo bârâ' lao', dâ' iyâ ka bârâ' lao'. Tè Omar dinna', pengasuh dinna', tang sekolahan. Ajâ kabbhi rèng tello' jâ apal. Dâ' iyâ. Man Motimah lancar, alias locer. Kè Malik locer. Kè Tè Omar locer. Iyâ, adâ' sangghidhâ sakalè, kan. Lo kok lambâ' sè apal rèng tello', jâ. Mangkana jâ palèng laris, dâ' iyâ. Dhâddhi, mon sè apal du'ana bulân Molot, ta' osa neggu' HP, ta' osa neggu' taladhâ. Dinna' la palèng sè lako dhâddhi jung-meronjung berkat ollèna. Salabât ngetebbuk, berkat duduk langngè'. Mon sè apal nga' rèng tello'. Laènna, mon laèn tello' tadâ'. Oh, kèyaè-kèyaè tello' tadâ', iyâ, berarti ustad. Bânnya' kèyaè kèng ta' apal, bu neggu' HP, otabâ neggu' taladhâ, neggu' bersenji. Dâ' iyâ rowa. Mon rèng tello' jâ apal. Tè Omar ngarasa duwâ rè. Tèngghi Kè Malik ceramah, kèyaè Tè Omar. Tè Omar bân Kè Man Motimah, Kèyaè Umar Faruk bân Kèyaè Man Motimah rè. Mon khusus lar-lar sampè' ka dissa Taraki, sampè' dissa Dèngan rè, palèng top. Palèng laris can bânnya' apal. Engko' heran apa engko' dhibi' kèra. Palèng ro' apal mon ro' nurraghi fi hubbi netto', fi hubbi lahitan. Urutna jâ apal rèng tello' jâ, engko' heran. Urutan dâri "Wan nuru ja'a bihi Muhammad yaumal qiyamati kai una'am." Bâgiyân dâ' iyâ kecuali engko' apal, engko' aslina apal kèya. Kèng kodhu toro' dâri adâ', kodhu bâdâ sè, anu. Kodhu apa misalnya, fi hubbi sa'nu, qalbi yahinnu ila Muhammad, ma zala min wujudihi mutayyam. Mon jiyâ engko' apal, kèng coma urutna sè ta' apal, mola pon lanjhâng. Pas apal polè, du'aan. Mongkar ilahi tamin nikmat, ilahi tamin nikmat, bânnya' apal na' kana' rè kèra, bânnya' apal bâlâmbâ. Kèng urutna, tarètan. Urutna malarat. Tè Omar. Kèdingngaghi jhâ' mon Tè Omar, Jo. Jo. Mon duwân Tè Omar, karannang, tarètan. Rèng apa? Lambâ' pon taon 90. Molaè ghi' ta' rèm, molaè engko' ghi' ta' rèm bi' Tè Omar la apal kaduwân motor, jâ. Jâ. Kala taè santai mon Tè Omar. Mangkana engko' ngomong ka Tè Omar, katangguta dhibi' tarètan tang embu'. Alè'en tang embu', alè'en rowa. Lebur, dâ' iyâ rowa. Engko' nèser mon tangguta jâ. Halo, halo, sateng mon Tè Omar, kan. Oh, dâ' sadhâjâna, dâ' iyâ rowa. Palèng politik, pènter, dâ' iyâ. Iyâ, mon rèng lar-lar politik, kabbhi. Satèya lar-lar jhâlân nyècor. Billahi, lar-lar ka bârâ'. Ka bârâ' rè, sampè' dâ' nyècor èkowa bi' kalèbunna. Parcajâ engko' mon ka pamarènta Banyuates satèya. Nyècor lar-lar. Huh. Mon entara Kering Koneng bân Banyuates sè korong nyamana kondhâng, ron. Nyamana dhâng-kondhâng lho, dâpa' di mon satèya. Mon kacowar sur, suweng, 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 di. Iyâ, mon Tè Omar, kadhi Tè Omar, iyâ, mon kadhung macet, bojo. Oh. Tai santai. Huwa kalam. Ko' mon jhân apal, kèng ta' urut neng ko' sè ta' tao. Mon Tè Omar mè' bisa jhâ' la burung èko. Yè, Ahmad. Rusulil muqaddam. Bânnya' dam muqaddam, Muharram muqaddam, dhiyân tao. Kèng urut sè bisa anu jhuwa, aurut jhuwa, sè cè' maladhâ. Man Mutima bâdâ, Kè Malik bâdâ. Sateng kana' apa ma' santai-santai, sateng mo' èpasanta' bisa. Sesuaiaghi bâkto mon Tè Omar jam cè' duwâ'. Mon kadhung kèng Bandung beto' cocot, dâ' èsesuaiaghi can bâcan teng, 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 dâ'. Maksudnya mon kasalan tang santai. Lè, duwân, Cè. Duwân, Cè, duwân, Cè. Ala dzalika minas syahidin, walhamdulillah alamin. Yâ, iyâ, Tè Omar apal. Kèdingngaghi duwân, Cè. Wa sholli wa sallim fil awwalin, wa sholli wa sallim ala sayyidil mursalin, wal awwalin wal akhirin, wa sholli wa sallim ala sayyidil fil mursalin. Juwân, Cè, sampè' buru pucuran. Dan lèma lokkè', lèma lèmpèr. Yâ, kala' taè santai bi' Tè Omar fil mala'il a'la ila yaumiddin. Mon bi' Tè Omar kala' taè san. Hah. Yun, jâ, terros Yuwan mon duwâ molod, Yuwan salanjhâng du'ana. Yâ, mèsa mon lapar ghâr molè ghâr lè berkat, bilâ sè marè du'ana. Mara pas ilahi tambin ini malaina, oh, syukur ada berlagi, ya. Pas biasa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ilahi bihaqqihi." Biasa mon kasusu jân langsung du'aaghi. Mon biasa nang la ilaha illallah aghi. Tergantung kiai. Mon bi' Tè Omar duwâ', Tè Omar bebas bisa du'aaghi. Ya ilahi bihaqqihi dambirul baghya wal fasad. Ya ilahi bihaqqihi jud bi lutfika ya jawad. Jiyâ mon bi' Tè Omar biasa èlaguwaghi otabâ du'aaghi. Mon lebbi kadhâng Ya ilah, ya ilah. Amin. Ya ilahi bihaqqihi dambirul baghya wal fasad. Jiyâ mon Tè Omar biasa santa'. Dia biasa bisa tadi, bisa èlaguwaghi ngan buru. Ya udah, ternyata nunggu Salman polè. Guys, para dâteng, guys. Marèn syuting adingko. Syuting marèn di dinna', guys. Cerita koceng bagian lauk. Kemma tang Salman kana'. Puh. Mala dâ' budi. Kemma tang Salman kana' ta' lem ngombâr. Adhu, ajuwa', guys. Adhu, nèser, adhu. Adhu, adhu, adhu. Dhuli, Man. Salman. Dhuli, Na'. Adhu, nèser kana'. Adhu, tang konjhângan. Adhu, ya Allah. Ra, berkat èteng-teng. Èteng-teng dâ' iyâ berkat, ra. Itu kata Rusdi, Rusdi. Bâdâ mènnya'na. Rusdi, bâto, Rusdi nè katoy, Rusdi, Rusdi nè katoy. Hei! Kata kejut. Nah. Rusdi. Rus, mari ya, Rus, berkat bersatin, Rus. Nyaman mon sè gas. Arèya rè gas, jâ, tello, jâ. Nasè', nasè'. Nyaman saat ini. Satan. Rah. Curang kaki tak boleh. Ayo, kan agak. Arèya rè, anu, oke. Ini dong, makan. Jangan, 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 Man. Kamu mènyan. Siapa? Ibu. Ibu. Endi, Rus, kok? Kok taro tolo? Masih tuh. Wis, aku makan ya, wis, ya. Ora, petang sang, petang sang lengket, bro. Wong kene kopi. Atelaga yang dicontoh, Nak. Akasangleng, akasangleng. Ini, guys, terus ini. Nih. Ini mana saya berkat. Nah. Iyâ, rè. Bhâi sambhâi mon bhâjhu. Bandeng, bandeng.